Au départ, leur idée semblait inoffensive. Créer une petite rivière et la relier à l'océan. Juste un jeu, c'est ce qu'ils pensaient du moins. Ils prennent leur pelle, creusent quelques trous. Un mince filet d'eau commence à couler. À peine visible, rien de grave. Mais rapidement, le filet grossit. Le sable commence à céder. L'eau s'étend. Un ruisseau se forme. Chaque coup de pelle semble accélérer le courant. Les enfants rient et certains décident même de surfer sur le courant qu'ils viennent de créer. Un jeu qui semble amusant, mais le courant devient de plus en plus fort. Puis, en quelques minutes, le ruisseau se transforme en un véritable petit torrent. Le sable est emporté, le courant devient puissant et il n'y a plus aucun moyen de revenir en arrière. Ce qui avait commencé comme un simple jeu échappe maintenant à tout contrôle. Le ruisseau grossit, le courant se transforme en un torrent impétueux, le sable disparaît et chaque seconde le danger grandit. Ils ont déclenché quelque chose qu'ils ne peuvent plus arrêter. Des poursuites seront même entamées pour avoir modifié le cours naturel de l'eau. Et maintenant, abonne-toi, ça fait toujours plaisir.